Tais ntxawm mas tseem tas thiab mas hlais kuv pob ntseg. No yog Yulia tus niam hluas. No Kaus Loos tub hlob. Qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Tib los na qhov ko na, mej ais mus ko na. Kaus Loos ntxhais hlob tus no na. Yog ib tug ntxhais, Kaus Loos ntxhais ntxawm. Tus ntxhais, tus na. Kaus Loos tus, Yulia tus niam hluas tshuaj lawm ncaj. Noj tsis tag mas nws nqa mus yais rau tej niag me nyuam no noj kom ntsib tej niag me nyuam no na. Nws muab tso tau ib tag niag qhuav nquas rau tod. Hlo hlo, ntsim tas kev kiag. Tsis no ces dab yaj pov laj laj tos los txog li. Dab yaj pov mas laj tos los txog, tsis no qhov ncauj liab ploog no. Coj nej pais saib os, nej coj nej pais saib kiag tom no. Yuav quaj lawm tsis no na. Kuv twb tias kom txhob ua ib hnab kom peb sib pab noj tais tod, tsis kam ua kuj xwb. Yuav quaj. Koj poj niam cov ncauj liab tas li. Ub, no loj dhau, tej tug poj niam no. No mas yog sib xeem ntsuav tais nws. Sib xeem lawv tus tas tom qab ces tau ntsuav tais lawm.